nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jing ban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlu muli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, November shata 29 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Kaptung ta rum 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu hpawt ni na namsi ramma lamang hte nawku hpung a shiga de a hpang, yungwi shawang hkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng hku na, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 29 kaw na 33 du hkra. Sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni, dai ni na lu ai jahtum mungga hta, Karai Kasang a mungga ni galoi mung agrin nga na lam hpe na lu nga ga ai. Karai Kasang a aga ni grin nga ai hpe Chyum laika hkan ai mung mu hti lu nga ga ai. Npawt nhpang laika hpe hti yu yang, Karai Kasang a n-gup aga ni hte sha nga manga pra mapra ni hpe hpan lai wa ai lam na chye lu nga ga ai. Npawt nhpang laika daw kaba 1 daw kaji 3 hta, shaloi Karai Kasang gaw nhtoi tai wa u ga, ngu wu yang, nhtoi tai wa ai. Karai Kasang hpan da ai ni ya ten du hkra grin nga ai hpe anhte ni tatut hkam sha mu la nga ga ai. Madu Karai Kasang gaw shi hpan da ai sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, shi a ga n lai mat wa na nga tsun da nga ai. Madu Yesu tsun da ai ga law law kaw nna, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 28 daw kaji 20 kaw ka da ai gaw, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai, nga Madu tsun da nga ai. Anhte ni a prat hta jam jau jam hkau, mayak mahkak, tsin-yam tsindam ni kahtap gala hkrum wa ai ten, hpa myit tim n hkrang hkraw mat ai zawn nga hkam sha chye nga ga ai. Ndai zawn re mayak mahkak ni gaw anhte hkum ngau shagu kaw byin pru chye nga ga ai. Ya ten hta mungdan masa n kaja ai majaw, Myen mung e shanu nga ai masha law law hpyen a majaw myit ru myit tsang hkrum nga ga ai. Ndan re mayak mahkak hkrum sha nga ai anhte a prat hta Madu Karai Kasang gaw, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga ai, nga tsun nga ai. Dai re ai majaw, anhte hkrum sha nga ai jam jau jam hkau ni mahkra hpe anhte hkrai n gun hpai ai sha, Madu hte rau gun hpai nga ga. Anhte hkrai sha yu rak kyin dut ai lam ni hpe gun hpai nga yang, myit daw myit hten ai lam ni byin pru chye nga ga ai. Rai tim, shi Madu hte rau gun hpai hkawm sa ai a marang e, anhte a lit ni grau tsang mat wa ai lam hkam sha lu na re. Kaning re mayak mahkak ni hpe mung, Madu Karai Kasang hpe tsawra ai myit ni, shi Madu ngai hte rau rai nga ai ngu ai myit ni hte gun hpai jang, Madu a shaman chyeju ni a marang e tawt lai lu na rai nga ga ai. Kasa Pawlu gaw Madu Yesu a mungga hte sak hkrung hkawm sa mat wa ai a majaw, sasana majan je ai kasa kaba byin tai lai wa sai. Kasa Pawlu Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 13 kaw, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkan lu nga nngai, nga ka da nga ai. Kasa Pawlu gaw Madu Karai Kasang shi hte rau nga nga ai hpe shi galoi mung hkap la kamsham ai majaw, ru yak kyin dut ai lam mahkra hpe tawt lai lu kau da nga ai. Anhte ni a prat hta mung, Madu Karai Kasang gaw anhte hte rau dinggrin anga nga ai hpe kam hpa nna, shi hte rau sak hkrung hkawm sa nga ga. Madu Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai rai yang, anhte n tawt lai lu ai lam n nga na re. Anhte shinggyim masha ni hpe tsawra dik ai majaw, anhte sak hkrung hkawm sa ai ahkying aten shagu anhte hte rau dinggrin anga nga ai, ngu tsun da nga ai. Sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. nga tsun da nga ai. Shi Madu a ga gaw, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai nga, galoi mung anhte hpe n-gun jaw tsun da nga ai. Dai rai majaw, anhte sak hkrung hkawm sa nga ai ahkying aten ni hta, Madu hte rau hkawm sa ai marang e, anhte a mayak mahkak mahkra hpe shi Madu kaw ap nawng let shi hte rau gun hpai a marang e, anhte tawt lai lu na rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a ngam nga ai ahkying aten ni hta, Madu Karai Kasang hte rau hkawm sa chye ai ni byin tai hkra, shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, awng dawng ai wa langai byin na matu ngu ai ga baw de seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, awng dang ai wa langai byin na matu, shawng nnan e ahkyak ai gaw, aten hpe majoi n shama kau na ra nga ai. Aten hkum shama kau ngu ai gaw, hkying hkum mi sha sa ra ai hkrun lam hpe, hkying hkum mi sha mahkam u, lam ma na hkying hkum mi hta jan nna aten htum mat ai rai yang, nang a awng dang ai lam ni hte sa mat wa na, aten ni sha rai nga ai. Dai majaw aten hpe hkum shama kau. Bai, pyaw hpa lam ni hpe shayawm kau u, ya prat na ramma she re mi, lusha ai lam kaji kajaw gaw nga na sha rai nga ai, ngu ai dai ga gaw, shut ai ga nan rai nga ai ngu mu mada lu ai. Ramma nga shagu lusha taw nga yang, ramma shagu lusha chye ai ni hkrai rai mat na rai nga ai. Nnan hpang n kaja ai rai yang, htawm hpang gaw masan nau n sa na re, tinang a manang wa yawng ya tai shagu, tinang hkan lu n ra nga ai, kasi la karing n ging hpe myit sawn nna galaw ra nga ga ai ngu, shawng nnan e n-gun jaw shadum yu ai. Bai, gumhpraw hpe loi loi sha hkum jai lang kau, tinang a salu sadat hte lu da ai gumhpraw mi rai rai, loi loi hte lu da ai gumhpraw mi rai rai, manu shadan n ra nga ai. Jai lang ngut nna, jan ai hpe hkum mahkawng, tinang masat da ai masing masa lam hku sha mahkawng nna, jan ai gumhpraw hpe jai lang u. Rau ai ten ni hta laika hti u. Laili laika gaw shinggyim jinghku nan rai nga ai. Tinang lam shut taw nga ai ten, hti ai laika gaw tinang a mabyin hte bung ai laika si ni mu yang, shawng de gara hku galaw sa na ngu ai dai laika ngau ni gaw, tinang hpe lam madun ya lu na rai nga ai. Mahkrum madup n nga timung, laili laika a mahkrum madup a majaw, loi loi hte hkrak ai hku myit dawdan lam langai hpe lu jahkrat na rai nga ai. Dai majaw tinang a rau ai aten ni hpe n shama kau ai sha, laika hti u ngu n-gun jaw mayu ai. Bai, n-gut ai myit tawn da ra ai, n kam hkam ai myit masin tawn ai lam mung, tinang galaw taw nga ai bungli a matu n-gun langai mung rai nga ai. N galaw nna myit daw nga ai ten, tinang ja gumhpraw n lu ai ten, makau grup yin manaw manang kun dinghku nta masha ni gaw, tinang a ntsa gara hku kanaw mazum ai, bai myit yu let, myit daw myit hkrat ai myit ni hpe bai kalang bai gaw sharawt la dat u. Dai majaw, n kam hkam ai myit masa tawn da let, tinang a magam bungli hpe shawoi hta htam lahkawng gau shagu dat u ngu n-gun jaw mayu ai. Bai, tsun shaga ai hta si mani ra ai lam, tsun shaga ai lam hta si mani ai wa gaw, tinang a magam bungli a matu manaw manang kaja ni law jat wa nna, magam bungli hpe mung gau masan sa shangun ai hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw tinang a awng dang lam ni hpe lawan ladan lu madu ai nga yang, tsun shaga ai lam hta si mani ai mung, tang du ai lam yan masa langai rai nga ai hpe ahkyak shatai shaw madun mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, bungli langai hpe hka hkum tawn da, tinang galaw ra ai magam bungli hpe kalang ta galaw dat u. Loi hkring yang she ngu ai galoi hkum galaw, dai hku galaw ai lam gaw, tinang a bandung hpe lawan n kam la ai ngu dat ai hte bung nga ai. Dai majaw bungli langai galoi mung hka hkum da, tinang galaw dat nna dung nga ai ten ni gaw, gade daram manu dan nga ai hpe jahkring jang she ngu, kabai da ai bungli hpe myit lawm yang she rawt galaw yang, aten ni n law ai hte, hpang bungli ni hpe hpang hkrat shangun chye nga ai re. Dai majaw galaw ra ai magam bungli ni hpe lawan ladan galaw dat u. Tatut galaw nga ai bungli hta ga sadi nga u. Bungli madu wa mung bungli galaw masha, bungli galaw masha wa mung bungli madu sha rai nga ai. Dup mari ai lahkawng yan nsen bung nga yang she, galaw nga ai bungli gaw myit hkrum myit ra lam hpe byin pru shangun na rai nga ai. Bungli galaw masha wa mung, tinang galaw nga ai bungli hpe madu hkum a arai nan zawn myit hta bang let ga sadi nga u. Bungli madu wa mung, tinang a bungli masha ni mung, ngai a sup masa lam lam, magam bungli ni awng dang ai lam a matu, madi shadaw ya nga ai ni rai nga ai ngu, langai wa a tsawra myit langai chye let, tatut magam bungli hpe ga sadi dung u ngu tsun mayu ai. Bai na tsawra ramma ni ahkyak ai gaw, yup rawt hkum lagawn, yup jaw jau rawt nna, magam bungli galaw ai lam gaw, ndang tsun ai akyu hkam sha lam ni kaba la nga ai re, ga shadawn, 1040 hta she hkring ra na hpe, 1010 hkan lu hkring ai, aten ni hpe law law lu shangun ai. Jau jau rawt nna, magam bungli galaw ai gaw, jahtum tsun ga nga yang, laga wa ni, jan ja hkrum ai ram, n hkam sha nga ai. Dai majaw, yup jau rawt nna, magam bungli hpe galaw shakut na mung ra ahkyak ai gaw shang lawm nga ai. Bai, yaw shada lam hpe tawn u, tinang awng dang lam lu na matu, bandung tawn u, ga shadawn, ngai asak hkun ning rai wa sai. Dai ning hta ngai sangke langai, mawdaw langai lu madu ra na, hpang lahkawng ning na yang, dinghkrai bungli langai lu madu ra na, dai zawn, masum ning na yang, kru ning na yang, ngai ndai hta n bung ai asak prat hpe lu madu ra na, ngu ni tawn da chye ra ai. Ndai zawn, masing masa yaw shada lam ni tawn da u. Yaw shada bandung n nga yang, hpa galaw galaw, alaga sha rai na re. Dai majaw, yaw shada lam nga nga, magam bungli galaw u. Jahtum kaw na tsun mayu ai gaw, hkam kaja lam hpe sadi ra ai. Tsawra ramma ni, tinang a hkam kaja lam hpe sadi ra ai. Tinang hkam n kaja yang, bungli galaw na hkum tsun. Tinang n re ai laga wa, si shat shadu da ai, sha ai pyi namchyim n nga ai. Tinang hta gade mi lu su nga taw timung, hkam kaja lam n nga yang, tsa shadang hpring, akyu ara n hkam sha lu nga ai. Tinang galaw mayu ai bungli, tinang yaw shada da ai bandung ni, hpa mung n lu galaw na rai nga ai. Dai majaw, hkam kaja lam mung, tinang a awng dang lam lu na lam hta, ahkyak ai shara kaw shang lawm nga ai ngu shadum n-gun jaw dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw shahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Myanmar mungdan kata hta byin nga ai gumshem ai lam ni hpe jahkring kau nhtawm, simsa lam a matu myit masin tup hte bawngban jahkrup lu na lam, Wa Sara Byin akyu hpyi nga ai nga nna tsun lai wa ai shiga. Myanmar mungdan kata hta byin nga ai gumshem ai lam ni hpe jahkring kau nhtawm, simsa lam a matu myit masin tup hte bawngban jahkrup lu na matu akyu hpyi ya nga ai lam, Wa Sara Byin Francis tsun lai wa ai. Lai wa sai laban shani na misa hkungga ngut ai hpang, Wa Sara Byin Francis gaw simsa lam lu na matu, bawngban hpawng galaw ai lam hte yawng shang lawm ai lam gaw, gade daram ra kadawn nga ai lam hpe bai tsun lai wa ai. Kahtik kahtawk ngu na taw sa ai lam ni a majaw, tsin-yam tsindam hkrum sha nga ai ni hpe myit dum lu na matu, San Pita shawa pa kaba hta zuphpawng nga ai kamsham ai hpung masha ni hpe saw shaga lai wa ai rai nga ai. Myanmar mungdan hpe karan ginhka shangun lai wa ai lam hpe yan dan nna, November shata 25 ya shani gaw, 2020 ning hta, shawng ningnan lang na taksu jawng ma ni a n-gun madun bungli lale chye hpre lai wa sai lam hpe, shagrau masat dingsat ai ladu hkrum nhtoi hku nna galaw na lam tsun lai wa ai. Myanmar mungdan gaw, mungdan hpe shanglawt lu na lam de woi wa ai, shawng ningnan na jawng ma ni a ninghkap ai lam hpe myit dum let, dai ni du hkra naw shakut nga ai simsa lam hte democracy prat hpe myit mada let, mungdan ting dai nhtoi hpe galaw nga ga ai. Grau nna Myanmar mungdan masha yawng hpe ya ten hta byin nga ai majan a majaw, tsin-yam tsindam hkrum nga ai ni, grau nna n-gun kya dik ai ni, ma kaji ni, asak kaba sai ni, machyi makaw hkrum nga ai ni, Rohingya ni hpe matsan dum ai lam tsun lai wa ai. Shang lawm ai uhpung yawng hpe laknak tawn da nna, ngang grin ai simsa lam hpe myit masin san seng ai hte hkap la lu ai bawngban hpawng hpe galaw hpang na matu, myit masin tup hte hpyi shawn dat nngai, nga nna tsun lai wa ai. Hpang jahtum e Wa Sara Byin gaw, Ukraine mungdan, Palestine mungdan, Israel mungdan, Lebanon mungdan hte Sudan mungdan ni hta simsa lam lu na matu, marai hkum ngau shagu hpe n-gun dat kyu hpyi nga na lam hpyi shawn lai wa ai hpe, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Yut tit ji hpare Saint Michael nawku jawng htingnu shaman poi shani na, Wa Sara daw kaba Cardinal Charles Bo a mungga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 6, daw kaji 19 kaw na 20 hti sumru let, hka hpe shaman ai shaloi Hkristu hta kashin kamung hkam ai a majaw, anhte ni gaw Madu Yesu a nawku htingnu ni byin tai wa ai. Anhte a hkumhkrang mung, Chyoi pra ai Wenyi a nga shara nawku htingnu ni tai wa sai. Masha shagu, ma kaji, ram dinggai dingla, num, la, kaji kaba yawng a hkumhkrang ni gaw Karai Kasang a nawku htingnu ni re, masha a hkumhkrang manu dan ai, num, la ni a hkumhkrang ni manu dan ai, nga nna San Pawlu Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 6, daw kaji 19 hte 20 hta anhte hpe tsun shadum ya sai re. Masha shagu gaw wenyi hkumhkrang gaw nawku htingnu ni byin tai ai rai yang, tinang hkrai sha nga nna kyu hpyi nga ai rai tim, mai byin nga ai. Nawku jawng sa na matu pyi n ra ai, tinang hkrai kyu hpyi ai mung ahkyak ai. Nta kaw dum nta masha ni hte rau kyu hpyi ai mung kaja ai. Rai timung, nawku jawng kaw rau hkyin nna kyu hpyi ai gaw ahkyak la nga ai. Hpa majaw nga yang, Mahte laika daw kaba 18 daw kaji 20 hta, tsawra myit hte nta masha myit hku nna hkrum tsup let kyu hpyi ai gaw grai ahkyak la nga ai. Karai Kasang a ra sharawng ai lam mung re. Ya ten nawku htingnu hpe gaw kap na matu gade yak nga ai. Gun rai manu ni hpu la ai. Rai tim, dingyang shakut galaw ai rai yang, hpang jahtum e gaw ngut kre la lu ai re. Moi na nawku jawng kaba ni kaw, Karai a mungga sumpu stek ni, chyoi pra ai Chyum laika kaba ni, chyoi pra ai gawm ni, nawku daw jau ai palawng sangkan ni tawn da ai, nawku daw jau ai lamang galaw ai. Madu Yesu hkum nan asak 12 ning hta nawku jawng kata kaw du taw ai, nawku tawn kaw akyu hpyi ai, nawku jawng kaw tara hkaw tsun ai. Machyi masha ni hpe nawku tawn kata kaw tsi tsi shamai ya ai. Nawku htingnu hta ahkung hkangse hta ai, gat dut ai ni hpe gaw shaden kau ai. Nawku htingnu gaw Kawa Karai Kasang a nta re. Shing rai, nawku htingnu gaw ra mara a matu sung lang na ginra nta n re, madun kawk mung n re, laksan daw sha poi galaw na shara mung n re. Ndai shara gaw Karai Kasang hpe nawku shakawn na shara, masha hpe shaman ya na shara, mungga hkaw tsun dan na shara, misa hkungga daw jau ya na shara, kyu hpyi ai shara, chyeju dum ai shara, nawku mahkawn shakawn ai shara, baw gum hkungga lara galaw ra ai shara, lahput hput di ra ai shara, chyeju ni hpe shakawn shagrau ai shara, Hkristan hpung masha ni hpe hpung jasawn la ai shara, mara raw hkat ai shara, sasana a matu lit shatsam ai shara ni nan rai nga ai. Ndai shara htingnu hta laklai ai lam ni byin nga ai. Dai gaw, ma kaji ni Karai Kasang a kasha ni byin tai wa ai. Muk hte tsabyi chyaru gaw Madu Yesu a hkum hte sai tai wa ai. Num nnan hte la nnan kun dinghku byin tai wa ai shara, jau shatai sakramentu hkam la ai shara, Karai a magam gun ni ga sadi hkam la ai shara, mara lu ai ni san pra ai masha tai wa ai shara, si mat wa sai ni hpe Karai Kasang kaw ap ya ai shara gaw, ndai nawku htingnu hta galaw wa ai shara ni rai nga ai. Ndai shara gaw laklai ai shara re majaw, laklai ai hku sadi nna tawn da ra ai re. Dai zawn laklai kaba ai nawku jawng mi rai rai, Roma mare kaba kaw nga ai San Petru hte San Pawlu Basilika nawku htingnu kaba mi rai rai, tsawm htap hkyik hkang ai Pyintip mungdan na nawku htingnu mi rai rai, bai kaji kadun ai mare kahtawng na nawku htingnu jawng kaji ni mi rai rai, shaman da ai htingnu ni gaw, Karai Kasang a man hta maren sha manu dan hkungga lara na matu grai sawt la nga ai. Grau nna anhte a Catholic nawku jawng kata hta e shaman da ai htingnu re majaw, Madu Yesu galoi mung nga nga ai, hkungga lara ai hte sa shang kyu hpyi ra nga ai. Shing rai, anhte a htingbu hpunau bukda hpuk ni hpe yu yu ga, shanhte a akawk ngu, Gaudama hpara a sumla shawng hkan e, gade ram hkungga lara manu shadan ai hku nga ai gaw, anhte kasi la mai nga ai. Shing rai, nawku jawng htingnu shaman ai shagu gaw, anhte Catholic hpung masha ni marai hkum shagu kashi mung hkam la ai zawn, nawku htingnu hpe kata shinggan shakum ni hta shaman ntsin hte awu asin hpe kashin kau ai re. Bai, nawku tawn hpe mung, Christmas sau hte chya ya ai gaw, n-gun shaja sakramentu jaw ai zawn galaw ai lam nan re. Wan shadaw hpe lang ai mung, ndai htingnu hta Madu Yesu anhte hte rau nga nga ai ngu ai lachyum re. Shing rai, Catholic nawku jawng kaba ni hta tut e nawku tawn kaw wan shadu da ai majaw, nawku jawng kata de pru shang ai shaloi, hkungga lara rai shang ra ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, Catholic nawku jawng htingnu hte Cardinal sara daw jau ni shaman ntsin lapri ai, nawku tawn kaw sau chya ai, ndai zawn re ai nawku daw jau lamang ni hte galaw nna shaman ai nawku htingnu re majaw, Madu Yesu galoi mung ndai nawku htingnu hta shi anga nga ai ngu hpe anhte yawng hkap la kamsham let, nawku jawng kata de hkungga lara ai, myit ngwi simsa ai hte shi Madu hte hkrum shaga kyu hpyi la na grai nan ahkyak nga ai re. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lumai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, a ri shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shi Hkritu shan shangwi shapyaw da ai, Mangai Yin Wa ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw na ga ai law. Waimaw Jau Ginwang, Damga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingchung kaw shanu nga ai, Esther adat 17 ra gaw, July shata 27 ya shani, Htingchung kaw shanu nga ai hpung masha ni kanu kawa shagrau poi hpe, num hpung ramma ni kaw nna, kanu kawa hpe shagrau ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya sai. Sa shang lawm sai alu, ja gumhpraw karum ya lai wa sai. Chyeju madu ni yawng a ntsa e mung, Wa Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju ni hkam la lu u ga matu, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Ginwang, Nhkawng Pa IDP lawk 2 kaw nga ai Cecilia Nhkum Roi Nu gaw, anhte Prang Kadung Jau Ginwang up yan rai nga ai, Wa Jau John Lahtaw Zau Dai hte Wa Jau Paul Labang Naw Ja yan, Karai a magam hta ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut lu mu ga, ya ten hta shawng lam kaw nga taw nga ai myu tsaw brang ni langai hpra a ntsa, Karai Kasang bau si makawp maga ya mu ga, anhte a mungdan mung alawan sha ngwipyaw simsa wa u ga matu, laksan kyu hpyi dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Aseng Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalyn Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta mung masa a majaw lu na sha na bu na hpun na yak hkak nga ai hpunau hpung masha kaji kaba yawng hpe Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibaru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, lai mat wa sai ten ni hta, ari magam gun lai mat wa sai, Wa Jau hte mama ni, sha, sha num ni hte matut na ya yang magam gun nga ai ari magam gun ni yawng, u ba ai lam hkoi mat lu mu ga, matu laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang Jeyang Kyem lawk 4 hta shanu nga ai Asumta Kangbau Lumban gaw, asak 52 ning hpring sai majaw Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Rai nna, Patrick Lahtaw Hkawng Hkawng asak 54 ning hpring sai majaw mung, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Shi a ntsa grau nna Karai Kasang chyoi pra wenyi lam woi madun ya ai hte, galaw sa wa magam lam ni hkam kaja ai hte galaw awngdan gumhpai lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mangai Yin Wa ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. rim sawm ai, mangai hpe shingran mu ai oi. O, mangai ta, ya ding la nga, yi ya si mai machyam shaba, hka tang nawk yu shapre noi apya. Kahkum kumgyin sumri si hte hpring sawm ai, mangai hpe shingran mu ai oi. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.